Mô̆ Thăng hĕ anăn, ya boh čhiăm ao mmăt snăn? Čiăng êa mơh hĕ ayŏng mă brei? Amâo čiăng ôh, adei boh ruê̆ leh. Ti anôk ayŏng nao êla leh, tơ adei amâo mâo boh, sang adei mâo mkưh mkăm ƀâo uah. Êkei Thăng jăk êdi ñu, amâo mâo msĕ ayŏng, mô̆ ayŏng pleh čhiăm ao ayŏng nao boh. Bi mô̆ ayŏng thâo duah prăk. Anei, adei hơi. Ayŏng čiăng êmuh dŏ anei ƀiă dah guăm đei. Ya bruă mâo ayŏng lač yơh. Ya ƀhơ̆k bhưn snăn? Êkei Thăng sang adei, yang đar ñu klih mơh hĕ? Ayŏng gơ̆ knŏng klih hŏng dŭm mnuih ayŏng gơ̆ čiăng klih hyuôt, bi hŏng adei amâo mâo ôh. Còn với tao thì không. Klei mâo snei, ñu đuôm nư prăk ayŏng, hruê anei ayŏng nao êmuh, bi ih mâo mơh hĕ tla kơ ñu đơ? Ya lŏ đuôm nư? Hruê êlâo klă nik adei djă ba prăk sang ayŏng tla leh yơh. Prăk anăn ruê̆ leh, ƀiădah ñu mrâo čan jĕ anei. Čan gưl anei hĕ? Ơ adei, ya dŏ ngă bi čan prăk ayŏng? Snei, hruê anăn phung ayŏng nao čar dlăng čưng boh. Ñu đĭ êdeh ih, ñu knang êdeh mrâo, êran êgao hnơ̆ng brei êran công an mă. Ñu amâo mâo prăk lŏ čan kơ ayŏng. Bị công an bắt. Nó không có tiền, nó phải vay tao. Si thâo mâo klei anăn, kliăng êdeh adei djă nik mơh. Knŏng sa blư̆ hruê adei brei kliăng êdeh kơ ayŏng gơ̆ nao mdiăng ktơr. Bi yang đar amâo mâo brei sô̆ kơ êdeh, kăn dưi djă kliăng êdeh, si thâo mdiăng ayŏng nao čar leh anăn công an mă. Djŏ hruê mdiăng ktơr anăn gơ̆, ñu amâo mâo mdiăng ôh, ñu mdiăng ayŏng nao čar. Bi mdiăng nao čar dlăng čưng boh dơ̆ng. Ayŏng brei kơ hlei pô čan, ayŏng duah mnuih anăn mă. Bi prăk hŏng kliăng êdeh, adei djă pioh jih leh, si ayŏng ngă ngă yơh. Amâo mâo ôh klei lĕ bŭt kơ brei găp čan prăk, sĭt čiăng lŏ kdŭng hĕ. Hƀuh hui, êdeh điêt dhiêt snei, bi ih mdiăng dŭm kơ dôktơr msĕ anei gơ̆ jhat jih êdeh, kah mbha dua blư̆ mdiăng. Amâo dĭ anei ôh, êdeh anei ktang mdrăng tlâo drei kbao. Ară anei, kâo ba ktơr anei nao ktĭt ruê̆ kâo wĭt, kâo drông ih nao ƀan phung. Thôi, đi cẩn thận đấy nhá. Nao, snăn nao yơh. Hĭt ai tiê yơh, tah jơ̆ng dră kâo đa. Đĭ răng gơ̆ hŏ, hmư̆ leh. Nao êmưt gơ̆, klei sĭt phung mniê, huĭ snăk sơưn, êran gơ̆ ktang mơh. Thằng Thắng. Êkei Thắng, ƀuh Thăng mbruă êdi, dŭm kơ dô mnơ̆ng mdiăng thâo mơh. Dŭm kơ dôktơr ya dŏ dih anei, ih dưi mdiăng mdrăng ñu leh ka ih ăl kơ kâo. Êdeh sang drei, ktang hĭn sang ñu, mdiăng lu hĭn, ih kăp dlăng yơh. Ih ƀuh kâo đăo knang mơh hĕ? Tăp ktơr ruê̆, adôk mnĭt mmông wĭt drông ih nao ƀan phung. Nao ƀrư̆ ƀrư̆ hyuôt, kâo lĕ ti êdeh mbloh. Hƀuh hui, ih đĭ ƀrư̆ ƀrư̆ yơh, mbloh tlă tlêč hĕ leh anăn. Anei lĕ êdeh mai, ya êdeh seh mdiăng drei đĭ ƀrư̆ ƀrư̆. Krơ̆ng bi kjăp. Hƀuh klă yơh anei. Hƀuh hui. Lač leh đăm huĭ. Kâo lĕ mnuih mgăt êdeh knhâo êdi hlăm ƀuôn lan anei lah. Ih đăo knang kơ ung ih yơh. Ơ, amai Mui, amai dôk ti anei ya dŏ ngă? Amai mĭn čiăng nao ƀan phung, bi djêp amai tĭ leh. Ung mô̆ adei nao ƀan phung mơh hĕ, brei amai jưh đĭ đa. Si amai êbat hlŏng tĭ wăt djêp snăn, dưi leh, đĭ êdeh yơh. Tơ snăn jăk yơh, jơ̆ng amai gah êdi leh. Anei, đĭ tlâo công an ñu bi kmhal ah, amâo mâo huĭ ôh, hiu hlăm ƀuôn amâo mâo huĭ ôh. Đĭ yơh. Pap mñai sang Thắng, amai kăn čiăng ngă gun dua ung mô̆ lei, ƀiădah jơ̆ amai gah êdi leh. Đĭ êdeh yơh, kjăp leh ka, leh leh. Kjăp hŏ, nao yơh anei. Êdeh điêt dhiêt bi mdiăng lu, ktang hĭn kơ kbao, kbao êmăn ñu mdei, drei lŏ mă giê hnuăt čăm bi êdeh amai amâo mâo tinei ôh dưi nao. Kâo dôk mgăt arăng ai msĕ anei, sang Thắng mgăt êdeh mbruă êdi, amâo mâo msĕ ung sang amai. Truh ară anei kăn thâo đĭ êdeh amai. Êkei mơh, amâo thâo mgăt êdeh ya iêu êkei. Anei, dôk dua kdô anei lui êdei hĕ. Ih ba dưm ti anei jih yơh. Ayŏng mdiăng sa blư̆ gơ̆ jih anei. Êdeh dôk huông lah. Đĭ snăn knap kơ êdeh gơ̆. Êdeh gơ̆ yă aseh deh. Yă êmô deh ih huĭ. Ayŏng mdiăng ktrŏ mơ̆ng leh. Lôp adôk ktang. Pŭ kơ ayŏng đa. Tơ snăn tui hlue ayŏng yơh. Chăng hộ tao ấy. Ih đru brei kơ ayŏng gơ̆. Hƀuh hui. Dôk sa kdô dơ̆ng anei nĕ. Ih ba ti anei. Ti anôk lŏ dưm dơ̆ng. Ktŭng bi ktang ƀiă. Ktang leh lah. Klei ñu amâo mâo dưi krơ̆ng ôh. Hƀuh hui. Ôh. Anei. Mdiăng msĕ anei bi ayŏng lui mô̆ sang êdeh hĕ. Amâo dưi ôh. Ti anôk ayŏng nao, mô̆ ayŏng hlue mbĭt anăn. Ayŏng amâo brei ôh mô̆ dôk sang êdei. Không được. Tao đi đâu ấy, vợ tao phải theo đấy. Ih đru mô̆ ayŏng đa đĭ ti dlông anei. Si thâo đru. Đây, kê vào đây. Anei. Dôk ti anei. Ih trŭt kơ ayŏng mâo ƀiă. Dưi leh. Jơ̆ng dră dih. Sa, dua, tlâo. Nao wĕ. Lač leh ăt gĭr. Hƀuh, hƀuh, hƀuh hơi. Hmei đru ayŏng. Krơ̆ng ti kŏ anei. Hƀuh hơăi leh Thắng ah. Hƀuh jơ̆ng kâo. Đỡ, đỡ lên nào. Đỡ, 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 em một tay anh ơi. Một, hai, ba. Lui wĕ. Anei. Ayŏng ruă mơh hĕ? Kâo ruă jơ̆ng. Ih ngă ƀai kơ ayŏng leh. Bi ayŏng ruă kngan. Ruă êdi mĭt. Brei mâo mnuih ti anei. Hruê anei kâo čiăng lač hŏng jih jang drei ƀiă. Êlan điêt msĕ anei bi dua boh sang amâo mâo pô lĕ hlăm lŏ gơ̆ mbhă leh. Jŭ gơ̆ hrah wơr hŏ. Gơ̆ êlâo adei mdiăng sa drei êmô trŭn ti sang čơ ƀuh dih anei ôh. Jih dua bi mdiăng êgao hnơ̆ng, mdiăng mnuih, mdiăng mnơ̆ng mđĭ mđăl. Ngă soh hdră bhiăn diih thâo mơh hĕ? Kâo hriăm leh lah, ƀiădah dưi mdiăng dua čô kơ dlông djŏ mơh, kăn hdơr lei. Ayŏng hriăm hdră msĕ anăn ka kjăp ôh. Bi anei, kâo amra pŏk mblang kơ jih jang. Hlue kdrêč 1 klei 30 hdră bhiăn êlan klông thŭn 2008. Hŏng êdeh môtô dua boh pông, êdeh măi, knŏng dưi mdiăng sa čô mnuih. Knŏng mâo dŭm klei kpăk snei dưi mdiăng dua čô. Tal sa lĕ, mdiăng mnuih ruă nao cấp cứu. Tal dua lĕ, mnuih ngă soh hdră bhiăn. Tal tlâo lĕ, hđeh gŭ 14 thŭn. Thứ hai là áp giải người có hành vi vi phạm pháp luật. Thứ ba là trẻ em dưới 14 tuổi. Snăn, hdră bhiăn knŏng brei mdiăng lu êdi dua čô mnuih ti tluôn sa boh êdeh môtô. Klei êdi sa boh êdeh môtô dưi mdiăng sa čô mnuih, knŏng dŭm klei kpăk dưi mdiăng dua čô mnuih. Dŭm gưl mdiăng êgao ênoh mnuih, brei hlue klei kčah kdrêč 1 klei 30 hdră bhiăn êlan klông. Amra bi kmhal klei soh hŏng prăk. Ară anei dua ayŏng thâo leh klei pô soh leh ka? Mâo knuă druh công an pŏk mblang kâo sang leh, kâo mngač ală leh. Ară anei Kâo amâo lŏ jhŏng mdiăng êgao ênuah mnuih leh kčah, mdiăng mnơ̆ng mđĭ mđăl ôh knuă druh ah. Jih dua ayŏng ƀuh klei pô soh msĕ anăn jăk leh, ăt mơ̆ng klei hdơr lŏ wơr. Leh anăn jơ̆ng kâo ruă, kngan kơ dih ruă, bi dua boh êdeh jhat. Snăn pioh mgang klei truh msĕ anei dua adei ayŏng si bi ngă. Lŏ wĭt hriăm hdră bhiăn.